un mari heureux. Je t'envie, Agoracrites, d'avoir une femme aussi zélée. C'est elle-même qui soigne l'étable, et le matin, au lieu de faire l'amour, elle donne à boire aux bestiaux. Tu t'en réjouis. Que d'autres, dis-tu, ne songent qu'aux voluptés basses, veillent la nuit, dorment le jour et demandent encore à l'adultère une satiété criminelle. Oui, ta femme travaille à l'étable. On dit même qu'elle a 1000 tendresses pour le plus jeune de tes ânes. C'est un bel animal. Il a une touffe noire sur les yeux. On dit qu'elle joue entre ses pattes, sous son ventre gris et doux. Mais ceux qui disent cela sont des médisants. Si ton âne lui plaît, Agoracrites, c'est que son regard sans doute lui rappelle le tien. Un égaré. L'amour des femmes est le plus beau de tous ceux que les mortels éprouvent, et tu penserais ainsi, Cléon, si tu avais l'âme vraiment voluptueuse. Mais tu ne rêves que vanité. Tu perds tes nuits à chérir les éphèbes qui nous méconnaissent. Regarde-les donc, qu'ils sont laids. Compare à leur tête ronde nos chevelures immenses. Cherche nos seins blancs sur leur poitrine. À côté de leurs flancs étroits, considère nos hanches luxuriantes, l'arche couche creusée pour l'amant. Dis enfin quelle lèvre humaine, sinon celle qu'il voudrait avoir, élabore les voluptés. Tu es malade, ô Cléon, mais une femme te peut guérir. Va chez la jeune Satyra, la fille de ma voisine Gorgo. Sa croupe est une rose au soleil. Elle ne te refusera pas le plaisir qu'elle-même préfère. Thérapeutique. Ô Asclépios, sois-moi propice, ô Dieu de la santé divine, le jour où l'éternelle nuit noire menacera mes yeux effrayés. Car le poison de ma beauté, un jour, a servi de remède. On m'avait mandé en costume dans la chambre d'un jeune homme que les femmes ne tentaient point. Des caleçons crevés se collaient à mes cuisses, et mes seins jaillissaient nus d'une brassière brodée d'or. J'ai dansé selon le rite au son des crotales, les 12 désirs d'Aphrodite. Et voici que l'amour est entré en lui tout à coup, et sur le lit de sa virginité, j'ai recommencé toute la danse. « Tu sais te faire aimer, disait-il, mais tu n'en es pas ému. Que faut-il faire pour que tu m'aimes ?» Je le regardais plus loin que les yeux, et je lui dis avec lenteur, « T'imaginer que tu es femme ?» La commande. « Vieille, écoute-moi. Je donne un festin dans 3 jours. Il me faut un divertissement. Tu me l'auras toutes les filles. Combien en as-tu et que savent-elles faire ? J'en ai 7. 3 dansent la cordaxe avec l'écharpe et le phallos. Néphélé aux aisselles lisses mimera l'amour de la colombe entre ses 5 couleurs de rose. Une chanteuse en péplos brodé chantera des chansons de Rhodes, accompagnée par 2 olétrides qui auront des guirlandes de myrte enroulées à leurs jambes brunes. C'est bien. Qu'elles soient épulées de frais, lavées et parfumées des pieds à la tête, prêtes à d'autres jeux. Si on le leur demande, va donner les ordres. Adieu. La figure de Pasiphae. Dans une débauche que 2 jeunes gens et des courtisanes firent chez moi, où l'amour ruissela comme le vin, Damalis, pour fêter son nom, dansa la figure de Pasiphae. Elle avait fait à Kython 2 masques de vaches et de taureaux, pour elle et pour Camantides. Elle portait des cornes terribles et une queue véritable à son caleçon de cuir. Les autres femmes, menées par moi, tenant des fleurs et des flambeaux, nous tournions sur nous-mêmes avec des cris et nous caressions Damalis du bout de nos chevelures pendantes. Ses mugissements et nos chants et les danses effrénées ont duré plus que la nuit. La chambre vide est encore chaude. Je regarde mes mains rougies et les canthares de Chéos où nagent des roses. La jongleuse. Quand la première aube se mêla aux lueurs affaiblies des flambeaux, je fis entrer dans l'orgie une joueuse de flûte vicieuse et agile, qui tremblait un peu, ayant froid. Louer la petite fille aux paupières bleues, aux cheveux courts, aux seins aigus, vêtue seulement d'une ceinture d'où pendaient des rubans jaunes et des tiges d'iris noirs. Louez-la, car elle fut adroite et fit des tours difficiles. Elle jonglait avec des cerceaux, sans rien casser dans la salle, et se glissait au travers comme une sauterelle.
Parfois, elle faisait la roue sur les mains et sur les pieds, ou bien les 2 bras en l'air et les genoux écartés, elle se courbait à la renverse et touchait la terre en riant. La danse des fleurs. Antis, danseuse de Lydie, a 7 voiles autour d'elle. Elle déroule le voile jaune, sa chevelure noire se répand. Le voile rose glisse de sa bouche, le voile blanc tombé laisse voir ses bras nus. Elle dégage ses petits seins du voile rouge qui se dénoue. Elle abaisse le voile vert de sa croupe jusqu'aux pieds. Elle tire le voile bleu de ses épaules, mais elle presse sur sa pudeur le dernier voile transparent. Les jeunes gens la supplient. Elle secoue la tête en arrière. Au son des flûtes seulement, elle le déchire un peu, puis tout à fait, et, avec les gestes de la danse, elle cueille les fleurs de son corps. En chantant, « Où sont mes roses? Où sont mes violettes parfumées? Où sont mes touffes de persil? Voilà mes roses, je vous les donne. Voilà mes violettes, voulez-vous? Voilà mes beaux persils frisés. » La violence. Non, tu ne me prendras pas de force ni compte pas, Lamprias. Si tu as entendu dire qu'on a violé Parthénis, sache qu'elle y a mis du sien, car on ne jouait pas de nous sans y être invité. Oh, va de ton mieux, fais des efforts, c'est manqué. Je me défends à peine cependant. Je n'appellerai pas au secours, et je ne lutte même pas, mais je bouge. Pauvre ami, c'est manqué encore. Continue, ce petit jeu m'amuse, d'autant que je suis sûre de vaincre. Encore un essai malheureux, et peut-être tu seras moins disposé à me prouver tes désirs éteints. Bourreau, que fais-tu? Chien, tu me brises les poignets. Et ce genou qui m'éventre, ah, va maintenant, c'est une belle victoire que de ravir à terre une jeune fille en larmes. Chanson. Le premier me donna un collier de perles qui vaut une ville, avec les palais et les temples, et les trésors et les esclaves. Le second fit pour moi des vers. Il disait que mes cheveux sont noirs comme ceux de la nuit sur la mer, et mes yeux bleus comme ceux du matin. Le troisième était si beau que sa mère ne l'embrassait pas sans rougir. Il met ses mains sur mes genoux et ses lèvres sur mon pied nu. Toi, tu ne m'as rien dit. Tu ne m'as rien donné car tu es pauvre. Et tu n'es pas beau, mais c'est toi que j'aime. Conseil à un amant. Si tu veux être aimé d'une femme, ô jeune amie, quelle qu'elle soit, ne lui dis pas que tu la veux, mais fais qu'elle te voie tous les jours, puis disparaît pour revenir. Si elle t'adresse la parole, sois amoureux sans empressement. Elle viendra d'elle-même à toi. Sache alors la prendre de force le jour où elle l'entend se donner. Quand tu la recevras dans ton lit, néglige ton propre plaisir. Les mains d'une femme amoureuse sont tremblantes et sans caresse. Dispense-les d'être zélées. Mais toi, ne prends pas de repos. Prolonge les baisers à perte d'haleine. Ne la laisse pas dormir, même si elle t'en prie. Baise toujours la partie de son corps vers laquelle elle tourne les yeux. Les amis à dîner. Miroméris et Mascali, mes amis, venez avec moi, car je n'ai pas d'amant ce soir. Et, couchés sur des lits de byssos, nous poserons autour du dîner. Une nuit de beau repos vous fera du bien. Vous dormirez dans mon lit, même sans phare et mal coiffé. Mettez une simple tunique de laine et laissez vos bijoux au coffre. Nul ne vous fera danser pour admirer vos jambes et les mouvements lourds de vos reins. Nul ne vous demandera les figures sacrées pour juger si vous êtes amoureuse. Et je n'ai pas commandé pour nous 2 joueuses de flûte aux belles bouches, mais 2 marmites de poire isolées, des gâteaux au miel, des croquettes frites et ma dernière outre de Chios. Le tombeau d'une jeune courtisane. Ici gît le corps délicat de l'idée, petite colombe, la plus joyeuse de toutes les courtisanes, qui plus que tout autre aima les orgies, les cheveux flottants, les danses molles et les tuniques d'hyacinthe. Plus que tout autre, elle aima les glottismes savoureux, les caresses sur la joue, les jeux que la lampe voit seule et l'amour qui brise les membres. Maintenant, elle est une petite ombre. Mais avant de la mettre au tombeau,
On l'a merveilleusement coiffée et on l'a couchée dans les roses. La pierre même qui la recouvre est toute imprégnée d'essence et de parfum. Terre sacrée, nourrice de tout, accueille doucement la pauvre morte, endors-la dans tes bras, ô mère, et fais pousser autour de la stèle non les orties et les ronces, mais les faibles violettes blanches. La petite marchande de roses. Hier, m'a dit Naïs, j'étais sur la place quand une petite fille en loques rouges a passé, portant des roses, devant un groupe de jeunes gens. Et voici ce que j'ai entendu. Achetez-moi quelque chose. Explique-toi, petite, car nous ne savons ce que tu vends. Toi, tes roses ou tout à la fois? Si vous m'achetez toutes mes fleurs, vous aurez la vendeuse pour rien. Et combien veux-tu de tes roses? Il faut 6 oboles à ma mère, ou bien je serai battue comme une chienne. Fignon, tu auras une drachme. Alors je vais chercher ma petite sœur? Cet enfant n'est pas courtisane, Bilitis. Nul ne la connaît. Vraiment, n'est-ce pas un scandale? Et tolérerons-nous que ces filles viennent salir dans la journée les lits qui nous attendent le soir?